Halo semuanya, kembali lagi di Frag Gaming Store Channel, tempat dimana kita membahas gadget dan gear seru yang bikin setup kalian makin keren. Oke, di video kali ini saya akan membahas sebuah keyboard mekanikal lagi. Keyboard ini lagi banyak dibicarakan nih teman-teman. Kalian bertanya-tanya keyboard apa? Ini dia, keyboard RT68. Keyboard compact dengan layout 65% ini nggak cuma stylish, tapi juga punya fitur yang bikin penasaran. Jadi, tonton video ini sampai habis karena kita akan bahas semua spesifikasinya. Let's go! Pertama-tama, kita mulai dulu dari boxnya. Ini dia, Yunzi RT68. Ya, di sini kita juga bisa melihat bahwa boxnya ini sangatlah bagus. Simple tapi elegan dengan logo Yunzi di bagian depan. Begitu dibuka, kita langsung disambut nih dengan keyboard Yunzi RTX 68 yang dibungkus rapi. Dan di sini juga ada cadangan untuk keycapsnya. Dan kita juga bisa langsung melihat keyboardnya dilapisin oleh pelindungnya. Dijamin keyboard ini tidak akan rusak sampai ke tangan kalian. Setelah kita melihat keyboardnya, di sini ada kotak aksesoris. Di dalam kotak ini, mari kita lihat isinya. Yang pertama ada switch pengganti atau bisa juga cadangan switch. Di sini cadangan switchnya dikasih getaran rednya 2 buah ya teman-teman. Dan juga di dalam sini ada keycap puller dan switch puller. Selain itu, ada kabel USB-C branded yang tentu saja sangatlah kuat ya teman-teman. Jadi langsung lengkap nih buat kalian yang ingin mengganti-ganti atau mengcustomasinya. Kesan pertama saya, desainnya clean banget. Material casing tidak terlalu solid, dan keycapsnya berbahan PBT. Jadi nggak gampang mengkilap walaupun sering dipakai. Nah, untuk harga Yunzi RT68 ini dibanderol sekitar 1.200.000-an saja. Tergantung di mana kalian beli dan di toko mana yang kalian beli. Dengan harga segini, apakah worth it untuk dibeli? Mari kita lanjut ke spesifikasinya. Yunzi RT68 ini menggunakan layout 65% dengan 68 tombol. Buat kalian yang suka keyboard compact tapi tetap butuh tombol panah dan fungsi penting lainnya, ini pilihan yang ideal. Keycapsnya berbahan PBT double shoot, jadi hurufnya nggak akan pudar meskipun digunakan dalam jangka waktu yang lama. Untuk switchnya ada beberapa pilihan seperti getaran red, blue, atau brown. Saya pakai yang getaran red di sini karena untuk tactile feel-nya cocok banget buat mengetik maupun gaming. Ini juga nggak kalah menariknya nih teman-teman, karena keyboard ini juga mempunyai fitur RGB lighting-nya dengan berbagai mode yang bisa diatur langsung dari keyboard atau lewat software bawaannya ya. Untuk konektivitasnya, Yunzi RT68 mendukung kabel Type-C dan juga keyboard ini ada fitur hot swappable-nya. Jadi kalian bisa ganti switch tanpa perlu solder. Setelah saya mencoba Yunzi RT68, gimana rasanya? Jujur pengalaman mengetiknya nyaman banget. Getaran red switch di keyboard ini punya tactile bump yang terasa halus. Stabilizernya juga cukup stabil, terutama di tombol besar seperti spacebar. Walaupun ada sedikit rattle kalau diperhatikan lebih dekat. Kalau untuk gaming, keyboard ini juga responsif. Dengan layout compact 65% bikin ruang mouse lebih lega, jadi cocok banget nih buat setup gaming yang minimalis. Kalau dibandingkan keyboard yang lain di kelas harga yang sama, seperti Keychron K6 atau Royal Klutz RK68,
Yunzi RT68 ini punya beberapa kelebihan. Misalnya keycaps PBT double shoot yang lebih awet, dan juga RGB lightingnya lebih bervarian. Tapi kalau soal software mungkin Keychron yang lebih unggul karena dia user friendly ya. Nah, tapi ini kembali lagi dengan kebutuhan kalian ya teman-teman. Untuk kekurangan Yunzi RT68 ini di stabilizer. Mungkin di stabilizernya ini bisa ditingkatkan lagi ya untuk di tombol-tombol besarnya. Softwarenya agak sulit diakses untuk kelas pemula. Jadi apakah Yunzi RT68 ini worth it untuk dibeli? Kalau kalian mencari keyboard yang compact dan stylish, apalagi mempunyai fitur hot swappable dan RGB lighting, menurut saya sih ini salah satu pilihan yang terbaik di kelasnya. Keyboard ini cocok banget buat kalian yang suka customasi keyboard. Untuk kerja kantoran, tentu saja bisa. Untuk game, tentu saja juga bisa. Apalagi untuk kalian para gamer yang punya setup minimalis. Kalau kalian tertarik, link pembelian ada di deskripsi. Oke, itu dia pembahasan dari Yunzi RT68 ini. Jika kalian suka, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe untuk video-video berikutnya. Oke, sekian dari saya. Sampai jumpa di video berikutnya.